I Sang Manungkulan Manah. Inggih. Puniki titiang saking iseng-iseng rumasat anggén titiang nyelimuran manah titiangé sané banget, begitu. Emben bingung tan sipi. Kabatek antuk biah paran titiangé banget, nénten kadi-kadi, utawi nénten pah inganan. Tuara ada kanggén nyaruang. Malih nénten wénten anggén titiang gumanti nungkulan manah titiangé sané banget. Duh. Sakiti di jeroning ati. Nanging sakit titiangé doh pisan mrengmeng ring tengah, ring sajeroning angen titiangé puniki. Kebas maluah kasisi. Kebus titiangé ring sajeroning manah nanging rauh naler marawat kasisi. Prabas yéh kematoné pesu. Riantuk asapunika wantah sakit titiangé mabuat pisan, berat pisan punika mawanang bi pacurét cét kantos yéh matan titiangé nénten nyidayang antuk ngamerin. Pesu ngawé mata wambarang. Amunika wantah anggén titiang nyelimuran atin titiangé sané banget, biah para nénten pisan kantos mawasana barak matan titiangé. Barak mamerekang ati. Nanging sajeroning barak matan titiangé bé mawasana ngelah-lah rauhin ring manah titiangé dekdek remuk, waluya kadi gedahé pantigan, wiakti ten dados antuk titiang nutupang. Ati ibu kebang. mawetu banget pisan kebukan manah titiangé, riantuk mabuat pisan sakit titiangé berat puniki. Liwat tuara ada dija. Nanging sakit titiangé boya ja doh punika wantah iriki indik kaduhkitan titiangé. Tuara kawat, tuara kangin. Manut ring baos titiangé diwau, boya ja kangin, boya ja bedauh, puniki penyakit titiangé. Pragat ring ati magenah. Wantah puput i penyakit punika ring sajeroning unteng manah titiang. Sai ngawe kena paling. Riantuk madeket indik penyakit titiange ring sajeroning manah punika mawanang sering-sering ipun ngumpang-amping ngawe sakit ati. Paling ambas liu rasane. Riantuk makatah pisan kawentenan tuju-tujuane manahe punika sane ngawanang banget. Tang bisa ngingetin patuang. Duaning tumbuh mesan i panceng wisaya ring sajeroning dewek titiange punika sane ngawanang nenten keni antuk titiang ngingetin patut utawi sane iwang. Ni murka rasa yang darma. Teka metu sane corah, sane megug punika rasayang titiang darma patut. Pangrasane tuwi mabadi. Duaning asapunika pariniki janten sampun pangrasane mabading inggih puniki rekaman kaset saking toko Aneka Tabanan. Budi. tungkas. Biah para utawi pancing indriané punika nénten nyida-nyidayang antuk titiang matunggilan ring sané mawasta patuting idup utawi sané madan darma punika mawanang tungkas kémaon. Tungkasé dadi kadungan. Inggih, yén wantah sida antuk punika indik tungkasé mangkin inggih tegar-tegarang puniki jaga adungang titiang. Ituturin antuk gending. Waluya kadi mawali-wali manut ring atur titiangé diwau puniki, tungkasé punika utawi pancing wisayané punika. Inayang puniki malarapan antuk gending inayang anggén titiang nungkulan dumadak asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi, nyidayang antuk titiang mangda sida purna saluirin sané madan angkara. Wénten rekek katuturan. Né mangkin wiwitin titiang sampun nyaritayang puniki wénten reke tuturannya. Kocap saking malih. Puniki kabaos wénten, puniki jatma saking jagat Memeling. Wit manyama sareng kalih. Puniki wiwitanipuné manyama puniki wantah sareng kalih diri. Ki Siladri Karanipun. Puniki sané paling kelih baosang titiang nénten wénten tios maparabipun I Siladri. Madé Kerti né crikan. Né crikan mangkin baosang titiang maparab ipun Madé Kerti. Sinarengan ngambil rabi. Risampunipun pada kelih-kelih, sandang sampunipun mapikuren, tur mangkin sampun baosang titiang ipun mapikuren malih misi barengan pisan punika, réh atut pisan ipun matugelan. Ada tuara taén majengilang. Ih. Déwa Ratu Agung nyidayang paras-paroh, saling guluk ipun matugelan, nénten pisan ipun naenin sepak amatra mayegan. Nilu pada mangidang. Nglantur mangkin atur uningayang titiang, somahipun makadadua mangkin sampun ipun mangidam. Ené muani suka ring ati. Somahipun makadadua minakadinipun ané muani-muani bi Déwa Ratu tan kadi-kadi legan manahipuné riantuk sampun maosana ngidam somahipuné. Mayu ngertiang pianak. Maliha duk somahipun ngidam, mangkin baosang sané muani puniki makakalih dong Déwa Ratu Agung. Dahat bisa pisanipun masila sesana nénten tios dados wantah ngertiang. Punika yén sampun wénten pratisentanan-ipun mangda sida nganutin patut. Tetap saluir pula paling Parindikanipun matemu masomah makakalih sampun tegep pisan indik pula palingipune patut sampunipun masakapan sampun taler mawidi wedana masaksi ring adat taler sampunipun puput. Macam liwat kutha sasing. Ne mangkin caritayang titiang sampun nglangkung ring kutus sasih puniki belinganipun ajak kadadua. Rarene pada pesu. Ne mangkin sampunipun ngelah pianak dados sinarengan taler puniki lekad pianakipune. Pianak Siladri lanang. Nglantur dados baosang titiang puniki pianak ané paling kelihé sané maparab I Siladri punika muani. I Kerti ngadakang istri. Madé Kerti puniki adin I Siladriné punika, puniki ngwéntenang luh pianakipuné. Madé Kayu Semar Ratih upamannya. Makasaminipun pianak ané alit, ané cenik-cenik punika bagus, ring jegég, sané luh waluya kadi Sang Hyang Ratih, sané muani waluya kadi Sang Hyang Semara, sapunika yén indergamayang. Dening gumi sampun wayang. Riantuk jagaté sampun wayah pisan puniki ané baosang titiang. Kasusupan ban kali. Ih, Déwa Ratu Agung, né mangkin puniki Kali Yugané sampun nyrasab ring désa-désa kalebutané. Teng ada nyayangan awang. Duaning kasrasaban antuk kali, béh, nénten wénten sané gumanti sayang ring déwék. Mamannyané kagulurin. Nénten wénten sayang ring pianak, nénten wénten reké sayang ring bapa, setata ipun ngulurin momo angkarané, nigtig tangkah, nénten uning sampun ring kapatutan. Pada mangulakang daging. Riantuk sami manahipun momo, sami reké ngulah maperih ring daging punika. Tuara ngitung suara luhur. Maka Makasami-saminipun mawetu engkag-engkig ring margi-margi, nénten uning sampun ring sané mawasta patut, nénten uning ring ané patut betenan, ané patut beduran, nénten pesan ipun. Yén sampun sida bungah. Teka nénten jangkayang manah ipuné duk punika béh setata ngalih umah suung-suung kémaon, nyelep-nyelepin umah tan kadi-kadi, malihné mangda sida bungah kémaon, panganggon ipuné pragat demen atiné. Jawatnya uli malih. Gemuyur reké jagaté duk punika sami reké nganggon manah mamaling-maling, senangken-nangken rahina uyut sampun jagaté maling tan kadi-kadi katahipun. Kedadiané. Ari wekasan. Nénten wénten ipun berpedoman ring karma phala, ari wekas ngeting ulah majalan. Inggih wantah sapunika yén gumanti jagaté katibéning kali nénten nglinguang napi. Dadi tong doda. Yén sampun jagaté biur manut ring atur titiangé diwau, nénten wénten kapatutan adat, nénten pisan mlad matra. Ménak sudra dadi besi. Ah, nénten wénten anaké sor singgih jag asiki dados abesik punika kawéntenannyané, nénten wénten pragusti, nénten wénten brahmana, ah, nget puput dados asiki, sapunapi ja manahipun. Waluya patuh sejagat. Sajimbar-jimbar jagaté jag nunggil dados asiki mawit manah ipuné nénten wénten sor singgih. Siladri osek ring ati. Né mangkin malih wiwitin titiang nyaritayang minakadinipun I Siladri, béh, waluya kadi sengsengin ulun atinipun benyah ajur manahipuné. Ngrasa neraka lintang luih. Raris mabisik ring sajeroning manahipune, yen kenjekan jagate kali ane neraka adi melah pesan, sapunika dados manahipune. Tumbuh di gumine gior. Apan mula gumi kiadene sing ja luput tekenang suka kelawan dukane. Darmane suba hilang. Kasusupan olih momo angkarane telah. Né jani beli mamindang. Nah, kene, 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 malu adi, adi Made Kerti adin beline tuah. Nah, jani yen tuah patut asana munyin beline, jani lakar beli makinkin luas. Pacang mengalahin cai. Nah, adi Made Kerti keneng-keneng jumah, jani lakar kalahin beli anake buka adi, sakewala yen beli luas, do masih johan kena yapin jegija te beli maan lakaran madulungan nongos. Baya beli saking lalih. Nah, nanging adi abesik ide beli, kenah adine do adi salah tampi. Buina beli buka nak sing jelagas pesan, dong ja sangkaning lalis, nyet beline ngalahin adi. Ngalahin cai. Kaguna. Nah, jani beli lakar makinkin ngalahin adi ditu lakaran beli ngoyong di gunung, nu adan suba ngunung timbang kene lakar biur gumine dini. Buat melajahang awak. Nah, kala ditu beli lakaran melajahang dewek, pang kena adan buka beli ben ngingetin jalanane lakaran mulih kasunya. Mangda sida beli uning. Dumadak asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi, mapaica jalaran, mapuara beli lakaran nawang. Teken patung. Tingkahé. Numadi jadma. Nah yén tuah sida ban beli, apang beli nawang masih lepas beneh ari kenjekan beliné numadi kéné dadi jelema. Ené mamawa. Beli ring manah. Nané seken nyetang beli di sajeroning keneh beliné adi, Adi Madé Kerti. Ban tresnané. Ring cai. Bin pang katiturunan beliné, numitis pang tetep nu kéné makaronan ngajak cai, nyidayang paros-paros, magetih abungbung kéné matugelan. Apang sida karahayuan. Nah, sapaninggal beliné dumadak beli nepukin unduk ané jalan rahayu, Adi. Beli manyama ring cai. Pang atut ja okasan buin ngajak Adi, kéné muponin jelé melahé dini di jagat sekala. Apan gumi cara jani Ané ajerihin beli keneh, mabuat guminé cara jani kéné sing ja nawang kangin kauh, sing ja nawang kapiolasan. Pisunané pada ngutgung. Buiné anak suba ketah yén jagaté katibening kali, mangan pesan pisunané tuara ada ngomong, orahanga suba ngomong kéné kéto, ané abesik omongan dadi 15, ngutgut pesan mangan buin pisunané yén suba jagaté kali. Liu tungkas ring rerama. Nah buiné, ipi anak mapuara duleg tekén kapatutan i rerama. Buiné para istri-istriné nyidayang belas prajani mapikuren, anak ané tiwas mawetu goroh. Manyama mamusuh sengit. Ngetet besik kenah, nget mamusuh paling bagus kéto guminé yén suba katibening kali. Anaké ané ménak lega ia manyuita tekénang anaké ané mula berkah. Pada ngunggut waronyang. Pacang kasorang. Makejang bisa nigtig tangkah, apa buin tangkah mula mabulu, sing dadi lakar kasoran, makejang nyapa kadi aku. Beli belog nyeri pisan. Nah, yén beli mabuat belog ini anggon adi tugelan, béh kéweh beli makeneh. Pacang amigan ring cai. Sing kena ban teka bebeki Widi. Tekénang cai, maka miwah beli teka beli miegan nyén ngajak cai pang da kéto satondén. Nah, beli mekad nén malu. Krananya beli mangalap. Nah, uli to kranana beli ada nyet beliné lakar ngalah suba beli. Nanging beli saking asih. Nah, yén mabuat kapitresnan beliné matugelan ngajak adi, bi sing ja dadi ban megatan. Yén nyetang beli, yén pegat jeneng mirib ban nyepeg yéh mara beli nyidayang pegat matugelan. Da cai salah tampi Nah, yapin ja beli lakar mekad uli dini, adané buka adi da nyén salah terima marep tekén parisolah beliné. Mangadén beli mangambur. Napang da katarka olih adi adané buka beli lakar mawetuduh kita, mapuara ngambul nyet beli sing jada kéto adi. Satingkah beliné luas. Nah, mapuara adané buka beli lakar makingkin, ngalahin adi luas. Ka Gunung Kawi né jani. Nah, ditu lakaran beli nongos nyuang abian kénkén di Gunung Kawi tuah. Tekasung pasraman empu. Di biaja. Ané malu dingeh beli suba kalumrah ketah ka Janaloka kasung pasraman empu di Biaja, wah, di. Ida Déwa Kasub ring jagat. Nah, Adi Madé Kerti, dingeh beli ané malu, Ida tuah ka Janaloka kasub kabinawa di jagaté. Pradnyanto ada nandingin. Buina unduk kapradnyanan Idané sing ada sesaminé, sing ada nandingin. Dharma Putra ring kawikan. Buina unduk kaputusané suba pragat pesan, pradnyan wagét Ida. Sidi wakya turing aksi. Tuah mawisésa pesan Adi, buina sidi mandi pesan, sidi ngucap Ida. Las ring wong kasih. Buina Ida dahat ledang pesan tekénang anak lacur ané tan pakanti. Utus ring kayu. Buina puput tekén adnyana, putusing putus tuah Ida. Beli makidap mlajang. Suwiréh kéto tuah gatra-gatrané ané dingeh beli to, kranan beliné dot mlajahang déwék. Nyukurin Sang Sida Luih. Tuah kabuatan beliné Rahayu lakar ngatpada ring Ida sang sampun puputing pradnyan. Ida Dumadak ja Ida dahat ledang tekén pupudan beli nganggon parekan di buk cokor Idané. Ené jani beli mawekas. Nah, adi jani teges beli mapituah utawi mapitutur tekénang adi. Masih mituturin cai. Suatanin déwéké mula matugelan, adané buka beli lakar ngalahin cai, jani teges beli mapitutur. Dang uga jadi gering anak. Sing ja dadi adi sipok, sigug, agul-agul tekénang anak. Déwék cainé kenekin. Satondéné beneng ngomong mapineh malu, disubané pragat adi mapineh mara ngomong, disubané ngomong lantas malaksana. Ci jeroning keneh adiné to sangetang pinehin, sikut-sikutang tekénang déwéké. Apang da anaké juari. Yén tuah dadi dih beli, apang danan anaké juari tekén ukudan adiné. Manucang tan rahayu. Pang da anaké buka adi ucapanga tan rahayu tekénang anaké setata kaopet. Anak sengkala jua matingkah. Anak mula tuah sugeh pesan, anaké malaksana yadin matingkah, to bagusan pesan minehin adi. Melah jelé sami kuning. Yén mabuat cara janiné anak liu pesan, anaké para pawikan ngitungan jelé kelawan melahé ento mula dueg pesan cara janiné to kranan beliné pedas mapiteket tekénang adi. Anaké rusak. Tampak kuntul nglayang galihin kangkung. Pang da anaké nundunin gedeg basang, nah kéto tuah suka anaké dadi jadma adi, adi. Da ngulam jalan Manut tekén pitutur beliné ané busan, da ngulah-ulah, da iju-iju adi malaksana pineh éndén malu. Yadin pajang mapikolih. Yapin ja lakar mapikolih gedé laksanan adiné, nanging yén laksana ané tuara beneh laksanayang adi nirgawé masih panglaksanané ento. Yén suba tindaké salah. Yén suba mumpang laku parisolah adiné. Da jua cai ngamarginé. Tebisayang adi ngurdika ané cén lakar sandang jalanin adi utawi laksanayang. Tepang kasela né bukti. Mangda benyeng ulah tulus adi, kanggoang kasela anggon oran, anggon nasi adi. Nista pada ucap luung. Saja marupa nista, déwéké ngamertang lambon, nanging ucap anaké mula rahayu yén suba kéto. Ulah dados. ulah-ulah adi ngajeng anan ané bagus-bagus, wéski, ginawer, nanging perlaksanané ento ulih maan ngemaling jelék masih kaucapan, setata adi anggon embal-embalang tekénang anaké. Nanging ulih memaling. Katulusan adiné matetayuban, minum-minuman, molah-olahan, nanging saluiré ento makejang maan ngemaling, noro masih to adan adi. Tulia racun. Merta mat makan wisiang. Ih. Yén mabuat raos ketah cara janiné ento, racun cadang galeng adéné to mertané dadi cetik. Né sadannyané jumah. Nah, adi adén beliné tuah Madé Kerti. Nah, jani nglantur piteket beliné marepé tekénang adi saadané ané ada jumah di wewengkon pekarangan beli ngajak adi. Tetamiuné gisi beli. Mawit tetaman anaké lingsir.